Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg, hnub no peb rov qab tuaj mus luaj taub na. Luaj daim no ces tsuag tag na, tshuav daim sab tom no. Ob daim no ces ua ib daim tab mas daim sab tod ces nws xub cog thiab nws tuab dua lawm. Ces daim sab tod tuab tuab ces tsis zoo tsuag ces peb luaj xwb. Peb yog peb yuav mus luaj daim sab tom no na, daim no ces tsuag tas ces tsis luaj na. Daim sab tom no mas nws, ib yam nws tuab tuab mas tsis zoo nkag mus tsuag, luaj cov nroj hauv xwb. Fab kawg li. Ntev ntev mam luaj ntau li cas thiab na. Xyoo no na, xyoo no peb cog daim no ntxiv daim tod thiab mas ntau li cas thiab. Pw tim no los mus thiab, mus rau daim sab tom no thiab mas kuj ntau li cas thiab. Tab sis mas luaj fab tiag tiag li, laj loj kawg thiab na. Tuaj txog hauv cov tauj no fab no na. Cov tauj no mas ntau tiag thiab. Cov zoo yam cov qaug qaug no ces muab txiav pov tseg xwb. Fab li cas lam luaj xwb. Cov qaug qaug no ces muab txiav pov tseg kom tas xwb, pliag luaj na. Kuv mam li coj peb mus saib qhov luaj puag nram no. Nram no mas tsis tau luaj na. Cov qaug qaug dab tuag no ces muab txiav pov tseg kom tas xwb. Yuav cov sawv ntseg saum no xwb. Tauj no muaj ib co dab tuag tshab tej tsob na. Nej cov cog tauj mas nej paub. Kuv tsis tshua fab thiab ntawm no na. No kuv luaj tas kuv tsis tshua fab, tshuav nram hav ntawm kwj ha. Peb ob peb leeg luaj. Peb coob qheb, lawv ob tug tseem nyob sab tid. Luaj li no xwb. Fab tiag tiag li. Fab npaum no nkaus. Nram kwj ha na. Laj loj kawg na. Tauj no dab tuag tshaj na. Tauj no na. Cov tauj no tuag ntsis daj daj no xwb na. Tuag zoo no mas tsis tau noj li os. Dab tuag thej. No, kwj ha hauv tuaj ntxhab tiag na qhov no. No yog hav zoov xwb. Peb luaj puag tom no, lawv cov luaj tom ntawd. Fab tiag tiag li qhov no na. Sab cas na, luaj tauj na. Nrhiav nyiaj mas sab cas, nyiaj no ua nyiaj no tsis yooj yim noj. Sab qheb. Qhov no yog lawv tuaj nrog peb luaj na. Peb peb leeg xwb yog peb tuaj luaj na. Tab sis lawv peb leeg tuaj nrog peb luaj thiab. Peb rau leej peb luaj. Sab cas ntau ntau thiab. Tus nram kwj ha no mas tub sab nyiag tas li xwb, yus tsis tuaj saib na. Tuab tsawv thiab, kuv haib tsawv thiab, ntaus tsawv thiab. Luaj txog no qhov tiaj tiaj, tauj zoo nkauj tiag, yus luaj tas na. Yog txiav no mus no saud xwb, mas thaum twg txhawv mas thiaj ntxhov phoov. Yog nws ntxhov ntxhov yus tsis muab cov nyob ob sab no txiav mas nws tsis zoo na. Nram tej no kuv li muab txiav tas no, muab luaj tag no mas haib kawg. Ho yus tsis luaj mas ntxhov phoov mas dab tuag them na. Tom tej no kuv li zoo zoo nkauj xwb, luaj tas haib tiag tiag na. Tej tsob no kuv pham li pham xwb. No mas thiaj ntxhov phoov na. Lawv cov tseem luaj rau tom no na. Kuv coj nej tuaj saib, luaj rau pem na. Kuv moo tiaj kawg nkaus. Qhov no ces yog ua liaj ces Tub Heej muab tseb ua liaj. Zoo nkauj tiag. Lawv coj los nyob rau tom no na. Haib tiag tiag na. Ces tsob no kav tsis tau txiav cov no thiab. Cov no mas yog yus tsis muab txiav mas txhawv dab tuag txhawv ntev me ne. Dab tuag tiag tiag cov no. Tej res no kav kuv tau muab txiav me me aiv no, txhawv tsis zoo thiab. Txhawv ib qho me ntev ntiv tes no xwb mas tsis haib li. Pem tej no tsis tau luaj, cov tsis tau luaj ces nws zoo yam no ne. Nws tseem muaj cov no ces muab luaj pov tseg mus es yuav qhov saum no. Qhov no ces dab tuag dhau. Muab cov no txiav kom tas mus ces yuav qhov ntawd na. Cov no mas ib yam nws ntxhov thiab zoo no mas nws txhawv me me xwb, nws tsis txhawv loj. Mas yuav cov ntse ntse saud mas nws twb txhawv ntau thiab txhawv zoo nkauj, ho cov no mas txhawv dab tuag. Ib pliag tseem muab txiav, yuav cov saum no xwb na. Ho tom tej no mas luaj tag no mas haib tag. Los so, mus noj su ze no. Luaj tag, luaj txog pem no. Luaj txog pem no. Yus mus noj su, tas su tshaib plab. Mus noj su no. Pais noj su.